Ai, um tari ba. Um tari ba. Tuni hi date 15. 15 December 2025. Ni hin tuni a hi lha get hin ni chat hin. Ama to sau jong le to nom talou. Ti apom u jong le pom ding nom talou. Ata he ute la ahin ka ute la ahin ka ya ve ti hi. Abi kit. Nang na lui je ngai he. Ngai lou. Yo, ka chal na mi a. Be biscuit ni na ni. Apu hi tua hi job tha na. Job tha chi hi. Mana pe na. Tua hi. March nan ti jong chi April a. April a. 15. April the 15. April the 15 he. April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ale. March 15 hi lou mo. March 15 hi ale. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. 9 months hi di chu me. Ni tham chu. Mama, be. April jo. Mama, be ni tham chu. Khai, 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 ta he. Bible chang sei khom diu khat ka dei ana. Dan, dan, ke kha do rei tai tiran cha. Chu sin mo? A ke bara chu na ba sa. A la, la, jing. Ka kimu ya, tira. Ka den. Bol thu hin. Khai, ta hi. Ma chu chu, a khot thi. Bon cha ba na. Kyo hi meiphu ka kyo yo hin. A lumpi e. Aban le. To hi. Kahia. Na pu he chi nai lou. Pu chi nai lou he. Ayo lang pe ami nung ko ta. Am mang da. Group mai. An ku ku yu ta che. He thiam la mai thiam ta. Mai he thiam la mai nang na. Ai, ai. Ai, boy, a khot chila ro pi da boy, a khot chila ro pi. Ho. Ko kila ta boy chita. Rung hi, rung hi heno, hui hung dan chu na. Ai si ai bong ai dam. No, no, no. Ka nan per hai. Hai le, Psalm number 23 te chu. Sei te te na. Tu ya phu le. Kimi boy khat le, kikhin te, kikhin bit chet teu. Ai chu na, na bon na, i bon ai do chu. Lo kikhin bit chet ta boy. Heno na kikhin te lang. Bon che kia i do, i sial ding chu. Oh. Na piang kikhin ding. Heno, ma kho ko ma chu na hai ta kikhin du to. Tua hi, na bon a na do diu na. Hai le. Heno nang kikhin be ta kim na hoi koma chun kikhin bit chet tau. Ke tong kha su ke tau. Ma kho kikhin ta boy nang. Oh, hiti chu na. Hiti chu le, hoi a hoi ta chu. Hoi na. Sial ta chu. Psalm number 23 chu i sei khom diu o. Hai le, one, two, three. Psalm number 23 chang 1. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Chang 2. Aman hamhing dum lah lah a, kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louva tuiveina pang dunga eipui le. Chang 3. Pakai in katha kidosah kit in, akitepsa bangin lamdih jenga eipui e. Chang 4. Thina phaicham jing lah jot ta jongleng, neilhonpi jeh in ima kaging tapoi Pakai. Natenggol in neihong in, namoljol in neilhamon nai. Chang 5. Kamelmate masang jenga jong kane ding dokhanga neiluipi in, kanu a thao neinupi in, kadon ding khon alet lhai. Chang 6. Phatna le hepinan kahinkho lhumkei in eijui intin, kahinkumkhoa Pakai ina kachen den ding ahi. Psalm number 23, chang 1 na pat chang 6 gei. Ate, Thangminhao, nangin na, Jeremiah 33:3 chin het nei. Jeremiah bung 33 chang 3. Jeremiah bung 33 chang 3, nei hin kou ve. Keima nadon ding in nang nahet khah lou, thum start kasei bou chu nasei peh inge, Jeremiah bung 33 chang 3. Adang behseh in, aman asei chu. Jeremiah bung 33 chang 3. Ninghem nangin sei chen ta. Tua sei chu. Jeremiah bung 33 chang 3. Nei hin kouvin, keima nadonbut inting, nangin nahet khah louhel, thil nasatah kisel got chu naseipeh inge. Jeremiah bung 33 chang 3. Khaile tua hi, vahnu in ipi nasei diham, hoipi nasei diham? Nadei ding. Phat hi kitup ken mangin. Ephesus. Anu kare, lai ta nung kin hon. Ephesus bung 5 chang 16 ti. Ephesus bung 5 chang 16. Ahet lou te. Ephesus bung 5 chang 16. Phat hi kitup ken mangun. Ajeh chu tulai nikho hi aphatthei. Ephesus bung 5 chang 16. Kiging dat dat lou a camera kan doi a Bible chang kan doi ahi. Makho nangin Danbu nina chun sei tong. Danbu nina bung 6 chang 6. Nei, no thip tong. Pakai, na Pathen hi na lungthim pumpi, na lhagao pumpi chule na theina pumpi ngailu uvin, Danbu nina bung 6 chang 6. Pakai na Pathen chu na lungthim pumpi, na lhagao pumpi chule na thaneina pumpi ngailu uvin. Ele, Chingpi, nanga, ipi nasei ding? Nangin tele, nang sei ding thu hi sila. Second Timothy, ti ham. Ha? 7 Timothy. Second Timothy. Pa, Second Timothy jo. Second Timothy bung 3 chang 16, Pathen in heikhom, Pathen lekhabu a thu kichun chengse chu pilna, kiphonna, kipuijangna, chonphat kichunchahna dinga phatah ahi. Second Timothy bung 3 chang 16. Ji ka sei, ji nang na geldoh mo, kei na nawan geldoh. Sa ta Pathen tha sei ta. Kicheh sen sei ta. Second Timothy bung 3 chang 16. Pakai na Pathen, ai. Hey. Pathen sei ta. Bung 3 chang 16. Pathen in aheikhom, Pathen lekhabu a thu kichun chengse chu, kihilna a, kiphonna a, kipuijangna a, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi. Second Timothy bung 3 chang 16. Kiningchang lou a. Ama thu hoipi ni na. Kiningchang lou a, camera kan doi a le Bible chang kan goldoh uhi. Tua kona hi, suti hung hi diu hitan. Ai ha? Ma nui. Kio la a, hi ma hi kipa a jing ta chu. Pom ding a nom lou na boy. Kihen sa hi sa. Kinga sa dan dan. Tuni lha, lha 8 lhin hi chu la na. Mar sa ke nga lha 8 ne ka ti. Lha 8 lhin na chat hi. Lha 8 lhin na chat hi. Nung chi ni. Nao Chen, nao. Sing Them boy hi vang a dap ma nang song ka lum kya tu. Sa ka sa tai. Te men te. Oi. Hen te men te. Oi. Ka nao hi. Pathen hung to to ko, to da, lut ye lu hi to ko hen te men te. Ka nao ba te he. Nang to la to. Kum 6 ahin na de he ji. Go. Ko chi ve te ni ngai hing ni pi ke bola. To la to nom ta to. To nom ta to ba. Kum 7 ahin na class 1 a sin ne. Ba de ke ma, i sim diu chu. As ni ne. Ko do thei hi na ve ta na he a. Ka tahsan poi. Ka tahsan poi ji chu. Gamsa chu. Mi mi tin tham tang. Tin tham tang bo hi tang. Ni ne. Keiho hi, tua hi, tulai hi suti ahung hi pan tauvin. Apha e, chan hin chai tang. Tousah tong pa, tou nom hi chu. Ai jin tousah ta kholou pi. Damsel a, i kimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin.